I tino tata a Hinemahuika ki te whare hui me te whare kai o te marae o Waikara i te rā nei, i a ia e kai ana i ngā ngāherehere i te raki o te rohe o Tākiwira i Te Tai Tokerau i ngā rā nei. Ehara i te mea ko te tuatahi tēnei o ngā taenga ake o Hinemahuika ki taua marae, inarā hoki i te tau 2015 ka wera te wharekai kia pungarehu noa. Hei tā te hapori o te marae e hurō ana rātou i tō rātou waimarie Kāri i pērātia anō ngā whare o tō rātou marae. He tino koi te kāinga nei te kohia mai o rātou nei rauemi te whakawetongia, te whakahaumaru, te tūtei i te wāhi i konei. Ka rua, ko ngā mahi o ngā hunga patu ahi o Tākiwira e puta mai ana, me tō rātou nei kaha ki te karanga atu mō tētahi āwhina. 11 hoki ngā whare e tū tata ana ki te marae, engari kāre hoki ērā i raru noa i te atua wahine nei o te ahi.